Oeddech chi'n gwybod bod llawer o fferyllfeydd cymunedol yn cynnig gwasanaeth Brysbennu a Thrin ar gyfer man anafiadau. Gallai hyn eich arbed rhag mynd i'r uned man anafiadau, adram ddamweiniau ac achosion brys neu weld eich meddyg teulu. Pigiad ar lan y môr, Brysbennu a Thrin. Anffawd wrth arddio, Brysbennu a Thrin. Bryw wrth bobi, Brysbennu a Thrin. Ar ôl cael ymgynghoriad gyda fferyllydd hyfforddedig neu aelod o staff fferyllol, rhoddir triniaeth neu os bydd angen gofal pellach arnoch. Byddant yn cynghori ar y ble i fynd. Boed gadref neu ar wyliau. Mae'r gwasanaeth ar gael i bawb. Edrychwch am yr arwydd a Brysbennu a Thrin. I ddarganfod mwy, ewch i'n gwefan a chwiliwch am Fferyllfa.